Anto bo ta corda con e minister nobo di enseñansa, señor Endy Croes, a bisa den un luna nos ta fix e. Den e sentencia awor ta para na april 2022 Evelyn Wever-Croes ta comunica na SCOA bisa bo sa nos tin cu cumpli cu ley manera señor Lampe a bisa, nos no por yuda y e ora e SCOA mester a bay bek cu su werksternan bisa nan bo sa asina e situacion ta. Anto p'esei tabata tin un kaso trai ordo pasobra e wèrster a bisa pero bos a gaña nos anto. So bos a bisa nos ku nos tin e status di ámtenar. Pasobra minister president señora Evelyn Wever Croes a bisa nos ku e ta bai regla. Anto awoki bos ta bin bisa nos ku no ta asina, ku ta un mentira. Anto p'esei hues den e sentensia pasobra nan ta SCOA ta trese su defensa bisa si pero avp Bou Mike Eman tambe a bisa nos ku nos ta bai regl'é pa e wèrksternan haya status di ámtenar. Kontra lei! Anto nan a kusa ehekut'é. Nan a kusa usa plaka di pueblo kontra lei. Anto hues ta bisa nan, Mira, SCOA, aboso ta e doño di trabou. No lanta Aruba. Un bon doño di trabou ta aktua responsabel. Kon boso por a laga boso wòrdu gañá dor di avp, dor di mep? Boso mes no por a bai find out ku e kos aki ta kontra lei? Inklusive tin un moshon di parlamento ta señor Ricardo Cruz so a vota kontra moshon di parlamento pa saka plaka di pueblo kontra lei pa e wèrksternan. Anto p'esei hues a baha pisá i bisa SCOA, boso ta iresponsabel komo donador di trabou pasobra boso no a zoek e verder uit. I nos ta mira ku den e sentensia, anto p'esei mi esei ta un kaso tristo kon Evelyn Wever-Croes a hundi SCOA. Pasobra anos na 2019 kaba nos a proponé na SCOA ku nos ta bin ku un solushon. Nos a presupuestá pa sinta na mesa ku e wèrksternan, paga nan derecho atkirí i nan ta keda ku nan trabou i SCOA lo no tin problema finansiero. Nos a nos a prepará tur esei pa bon di SCOA, pa bon di Bisdom, pa bon di pais Aruba. Kiko Evelyn Wever-Croes a hasi? Gaña nan. Ku esi ta regl'é, SCOA a bai usa plaka di belasting pa tapa e buraku ei. Anto hues ta bisa den sentensia awor siman pasá, na sèptèmber 2022, SCOA debe mas di 6 mion florin na belasting. Ku ta Evelyn Wever-Croes a hinka nan den e problema aki, pasobra SCOA ta bisa hues pero nos no por paga. Awor belasting ta bisa bo e ora ei. Of nos a pone beslag riba propiedad di SCOA. Of ta bin un betalingsregeling. Pero kwijtschelding Evelyn Wever-Croes no por duna nan pasobra ora e ta para personalmente responsabel pa e suma ei. Ku plaka di pueblo. Ku plaka di pueblo. Anto p'esei ami mester a aktua ora 2018 m'a deskubrí e ilegalidat aki. Si ami no a aktua ami lo mester a para personalmente responsabel pa 3 mion florin. Sigur nan lo pone bo responsabel p'e. No, ke mi mester a aktua i bin ku un solushon pa yuda SCOA, pero SCOA na ultimo e no ta reuní mas ku mi den Gokolishi. E ta bai reuní ku minister presidente. Nos ta reuní ku minister di enseñansa, nos ta reuní ku minister presidente. So esei ta bai solushoná e problema pa nos. Anto wak unda nan ta sinta awor aki.